Wat brauch ee fir Bouneschlupp ze kachen? Lauschtert a schreift op! Fir 4 Persoune braucht Dir, 500 Gramm gréng Bounen, eng déck Muert, eng Porrett, eng Ënn, 3 bis 4 déck Gromperen, 3 bis 4 Mettwurschten, Salz, Peffer, 50 Zentiliter Mëllech, 25 Zentiliter Ram, zwee Liter Waasser, eng déck Noss Botter.